Uhayyikum bitahiyyatil Islamiyah, tahiyyatan mubarakah, tahiyyatan wa salamah, tahiyyata ahlil jinan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sè è budi sobung sè nyaot, sè nyaot è adâ' para bocil. Sè po-seppo ampon katondu kab. Torè pakompak. Niat ngajhi, niat ta'zim li maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sè ajâwâb kompak, mandhâr moghâ sareng Allah èparèngè soghi. Sè andi' otang èparèngè dhuli kellar majâr. Sè andi' kreditan mandhâr dhuli lonas. Pas dhuli ngredit polè. Sè kompak ajâwâb salam, mandhâr moghâ ollè syafaat dhâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innallaha witrun yuhibbul witra. Allah itu ganjil dan menyukai perkara-perkara yang ganjil. Ma'lè ganjil, pagenna' tello' ghi, Bu. Siap? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wa ajallil asfiya wa akramul habaib, sayyidina wa habibina wa maulana wa qurrati a'yunina nabiyyina Muhammadin. Al-qail, "Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Wa man anfaqa dirhaman fi maulidi faka'annama anfaqa jabalan min dzahabin fi sabilillah." Wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina aqta'ina abta'ina absa'ina, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para ulama, para sesepuh, para tokoh masyarakat yang ada di Desa Klatakan Krajan yang saya muliakan, dan tidak lupa pula kepada ketua yayasan, ketua yayasan apa ghellâ'? Sè nemmonè ghulâ ghellâ' kasèra? Yayasan Masjid. Yayasan Masjid Nurul Hidayah. At-Taqwa, èngghi saporana. Yang saya hormati jajaran pengurus, jajaran takmir Masjid At-Taqwa, rahimakumullah, dan segenap hadirin hadirat yang saya hormati. Alhamdulillah, nèka bidhângnga pon dâteng. Anggur ta' èghibâ'âghi? Enten aghâjâ'. Yang saya hormati dan saya banggakan, Ustadz Agus selaku MC dan juga pihak yang mengundang bersama jajaran Banser yang semoga oleh Allah senantiasa diberkahi dan dirahmati. Allahumma. Ibu-ibu muslimat, bapak-bapak yang sudah hadir, tanpa saya sebutkan namanya satu-satu, wallahu a'lamu bi asma'ikum wa antum indallahi minal mukramin. Allahumma amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Malam ini kita bisa berkumpul dalam keadaan sihah wa afiyah dalam rangka memperingati Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena untuk berada di tempat ini, kaulâ sareng panjhennengngan butuh perjuangan, butuh menyiapkan waktu untuk hadir ke majlis Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ayyuhal hadirun rahimakumullah. Setelah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, monggo kula kalè panjhennengngan membaca sholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana Rasulullah ini telah membawa kita minadz-dzulumati ilan nur. Teng mriki Jawi napa Medunten? Campor, por campor iki. Ya col Madhurâ bhâi iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Apa kata Allah? Bahwa dalam diri Rasulullah ini banyak sekali contoh-contoh yang baik yang bisa ditiru oleh kaulâ sareng panjhennengngan sebagai umat Rasulullah. Itulah kenapa, Bu, Rasulullah diciptakan dari golongan manusia. Rasulullah tidak diciptakan dari kalangan malaikah. Anapa? Ma'lè kaulâ sareng panjhennengngan bisa meniru Rasulullah. Kalau dari golongan malaikat, kèra-kèra orèng Klatakan Krajan bisa nèro napa bhunten? Halo? Anybody home? Cong, jhâ' mè-rammè. Jhâ' abhânta dhibi'. Mara ongghâ dâ' enna' bân rop-oropan, ko' sè è bâbâ. Nah, jhâ' rammè. Pancèn biyasana mon na'-kana' kènè' nèka jhâ' sabâ' adâ', abhânta kadhibi'. Coba panitia Banser ini tolong diamankan ini. Bocil-bocil sè rammè rèya tolong diamankan. Jadi, kenapa Allah menciptakan Nabi Muhammad dari golongan manusia? Agar kaulâ sareng panjhennengngan bisa mencontoh Rasulullah. Mon malaèkat ta' bisa, Bu. Anapa ta' bisa? "Wal malakul ladzi bila abiw la akla la syurba wa la nauma lahum." Mon malaèkat ta' andi' bapa', napa sè ècontowa? Cara berbakti kepada orang tua ta' bisa, karena malaèkat ta' andi' bapa'. Malaèkat nèka no mother, no father. La akla la syurba, no eating, no drinking, no sleeping. Wa la nauma lahum. Ta' asarèn mon malaèkat. Berbeda dengan manusia. Allahumma shalli ala Muhammad. Toju' bhâi ghi. Sampèyan toju', ghulâ jhâng-manjhâng, nyaman sè è bâbâ, sè è attas lesso. Jhâra'an ibu-ibu jhâu, dhâddhi ghulâ ta' peddhâng. Sè nyaman nèka ta' jhâu. Dhâddhi audiens atau penonton nèka bâdâ è bâbâ, jhâra'an ta' jhâu, ma'lè bisa istilana komunikasi. Mon jhâu ta' peddhâng. Allahumma shalli ala Muhammad. Sebelum saya melanjutkan bagaimana Rasulullah, kèra-kèra ghulâ atanya'a, anapa orèng Klatakan Krajan nèka melaksanakan, merayakan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam? Anapa, Pak? anapa sampèyan merayakan Maulidur Rasul? Halo. Adhu, dinna' sè nyaot, "Halo," enca'na. Ta' patè parlo mon nèka. Mon bu'-embu', bapa'-bapa', karena memang fokus mon na'-kana' kènè' aghâjâ' malolo. Tapi memang perlu diajak pada acara Maulidur Rasul agar sama-sama mencintai Rasulullah. Dhâbuna Imam Ibnul Jauzi, ada dua khasiat ketika kita merayakan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Al-awwal, èkatekka hajhât, Pak. Mon empèyan bân bâdâ molodhân hadir, insyaallah tekka hajhât. Sè nomer duwâ', èkaaman. Artinya, daerah-daerah yang istiqomah melaksanakan, merayakan Maulidur Rasul, oleh Allah diberi keamanan, baik aman dari aliran-aliran sesat, aman dari segala bentuk kejahatan è dâlem satu taon. Adhu, mon rèng Klathakan, nyè, bânnè coma sataon sè amolod, bân bâdâ rèng akabin èbâcaè Maulidur Rasul. Èngghi napa èngghi? Ghi nèka salamet. Salamet. Bânnè salamet nyamana tok. Mon salamet nyamana tok bânnya'. Tapè kadhâng atokar, lo lebbi tatangghâna la èpor-por malolo. Yâ nyamana tok sè salamet. Mon terro salamet, akhlaknya juga harus membawa keselamatan. Allahumma shalli ala Muhammad. Kemudian ada pertanyaan, kenapa kita melaksanakan, merayakan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam? Tiada lain dan tiada bukan, ma'lè kaulâ sareng panjhennengngan mencintai Rasulullah. Mangkèn enga' na'-kana' kènè' nèka misalkan ghi, ngefans sama pemain sepak bola, ngefans sama Ronaldo. Arapa bâ'na, Cong, ma' senneng ka Ronaldo? Ebbhu, mon Ronaldo ghântheng, Ma'. Tendangannya bagus, Ma'. Kenapa mencintai Ronaldo? Karena tahu sama Ronaldo. Kenapa kamu suka sama Doraemon? Iya, karena Doraemon punya pintu ajaib. Mon rèng Klathakan ètanya'aghi, "Anapa sampèyan ma' cinta ka Rasulullah?" Halo, anapa, Bu? Anapa ma' cinta ka Rasulullah? Ya la ghellâ', la ta' tao, la lè-tolèyan. Atanya ka kancana, "Arapa kana'?" Ya ta' tao, ya repot. Oh, sholli ala Muhammad. Kenapa kita harus mencintai Rasulullah? Karena Rasulullah adalah kekasih Allah. Rasulullah ini, Bu, Sayyidul Anbiya, pemimpinnya para, wa ajallul asfiya, orang yang paling hebat di antara orang-orang yang suci. Wa akramul habaib, Rasulullah paling mulia di antara para kekasih Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut, Bu. Sè è masjid ghi' semangat napa bhunten? Semangat. Nèka bâdâ sèttong carèta. Suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di bawah pohon bersama Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Kemudian didatangi oleh lebah. Apa kata lebah? "Ya Rasulullah, ikutilah saya. Saya akan memberikan Anda madu." Dhâddhi ètoro' bunte', maduna nèka èdhâ'âr. Apa kata Rasulullah kepada an-namal atau lebah? "Wahai lebah, kok bisa kamu menghasilkan madu semanis ini, padahal kamu memakan putik bunga yang pahit rasanya?" Napa enca'na lebah? "Ya Rasulullah, kami menghasilkan madu yang sangat manis karena pada waktu kami memakan putik bunga, kami bersolawat kepadamu." Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, bapak-bapak, kalau bisa belajar dari kisah lebah ini, mon sampèyan teppa'na sompek, odi'na sompek, pabânnya' maca sholawat. Bunga saja, Pak, sè paè' èkakan lebah dhâddhi manis, Karena rahasianya lebah ketika makan bunga itu membaca sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon ghulâ acarèta tentang Rasulullah, Bu, satu malam ta' kèra cokop. Mon kuliah butuh 3 SKS. 1 SKS nèka 6 bulân pertemuan du kalè. Mon ècarèta'aghi semua cerita Rasulullah, maka tidak akan pernah cukup. Ta' kèra cokop. Secara fisik bagaimana, Nyai? Fisiknya Rasulullah adalah fisik yang paling indah. Neng dhiba èjellassaghi, alifiyul anfi, mimiyul fami, nuniyul hajib hamid. Alifiyul anfi, mimiyul fami, nuniyul hajib. Alifiyul anfi, èlongnga Rasulullah nèka bentuk huruf alif. Tegak berdiri alias mancung. Padâ bi' èlongnga orèng kalattakan kerajaan. Kèng bânnè mancung ka atas, nyè, mancung ka bawah. Mon parlo enga' kalampok ghi' kennèng tèdâ', nyè, alias per. Ta' masalah mon urusan mowah, ta' ngajuwaghi proposal, ro-moro la dhâddhi. Yâ sokkorè napa sè bâdâ. Pas ngoca' bu-ibu, "Engko' terro enga' Rasulullah, kana'." Èlong èpamanjhengngè tambâi silikon. Ollè napa ta' ollè? Pas operasi ta' ollè. Napa bâdâna mon Rasulullah pancèn nabi, Bu? Laèn. Mimiyul fami, lesannya Rasulullah ini seperti huruf mim. Mim, mon mim kan kènè', ta' nerbak. Ghi. Mon nerbak nèka kan bânnè enga' mim, enga' napa? Enga' ba. Ulang anga. Mon lesan Rasulullah nèka enga' mim, bibirnya Rasulullah merah delima, padâ sareng bibir kaulâ bi' sampèyan, ghi, Bu? Èngghi. Nyaot bu-ibu bânnè merah delima, nyè, lipen rampè tello'. È bâbâ mèra atè, nga-tengnga pink, sè è attas bungo. Dhâddhi asaloy, celleng ta' celleng, mèra ta' mèra. Yâ ta' anapa, sè penting odi' salamet dhunnya akhèrat. Kalau Rasulullah wajahnya memang indah. Mangkana Abu Jahal, onèng Abu Jahal? Sèra? Mabârâ', nyè, yâ bânnè. Abu Jahal nèka moso, musuh Islam. Amoso ka Rasulullah. Abu Jahal mon tapangghi sareng Rasulullah, ta' bângal aonga', Bu, nondhu' tho'. Orèng atanya, "Wahai Abu Jahal," nama aslinya adalah Amr bin Hisham, "kenapa kamu tidak pernah memperlihatkan wajahmu ketika bertemu dengan Muhammad?" Napa dhâbuna Rasulullah? Napa dhâbuna Abu Jahal? "Aku takut ketika aku melihat wajah Muhammad, maka aku akan jatuh cinta. Aku akan sayang pada Muhammad karena wajah Rasulullah sungguh sangat indah." Mangkana ketika ada sambutan kepada Rasulullah, apa yang dibaca? "Thala'al badru alaina, thala'al badru alaina min saniyatil wada'." Jadi bulan purnama telah terbit, telah datang kepada kita. Saking ghântengnga Rasulullah. Tapè mon bulan purnama dâ' remma, Pak? Neng qasidah dijelaskan, "Wal badru yakmulu kulla syahrin marratan, wa hilalu wajhika fi kulli yaumin kamilu." Kalau bulan purnama cantiknya, ghântengnga cuman satu kali dalam satu bulan. Tapi wajahmu, wahai Rasulullah, setiap hari memancarkan keindahannya. Mon bulan purnama tangghâl 15, ghi' pèrot. Karena ghi' ta' tangghâl 15. Mon pon tangghâl 16, pèrot kèya. Anapa? Talèbât dâri tangghâl 15. Mangkana, kalau bulan purnama hanya bersinar indah satu kali dalam satu, kalau wajah Rasulullah setiap hari mengalami keindahan yang luar biasa. Mangkana ketika Halimatus Sa'diyah, onèng Halimatus Sa'diyah? Halo? Sèra, Bu, Halimatus Sa'diyah? Hah? Bulâ tolèyan polè la ta' tao. Dâ' remma rèpot pas sejarah ta' tao. Mon lakèna Krisdayanti onèng? Hah? Onèng kabbhi. Sèra? Anang Hermansyah. Mon sè nomer 2? Termos, jâ' nèka la. Lah, kalau sejarahnya Rasulullah ta' onèng, terro ollè syafaat. Tapè mon carètana artis apal kabbhi. Binèna Anang sè kor pertama Krisdayanti, ollè barokana Anang Hermansyah sampèyan. Burung ta' ollè syafaat dâri Rasulullah. Jâ' mon ètanya'aghi ta' tao kabbhi, rèpot. Pottrana Rasulullah bâdâ sanapa, Bu? Tello'. Oh, pènter, bâdâ sè pènter jiyâ. Nomer sèttong sèra? Sayyid Qasim. Jâ' bâdâ sè nyaot nèka, pon. Bâdâ ustadzana. Nomer 2, Sayyid Abdullah. Sè nomer tello'. Halo. Bapak-bapak, yâ, dâ' iyâ, yâ, kalèbân kèya. Duh, lambâ' ghulâ apal, nyè, mangkèn kaloppaèn kabbhi. Yâ, ghi' pendhânan ghi' apal. Yang terakhir, Sayyid Ibrahim. Jâ' artis malolo sè apallaghi. Sèra nyamana lakèna Lesti Kejora? Aduh. Bânnè ghun eppa'an emma'an bi' na'-ana'an apal kabbhi nyaot kompak Rizky Billar. Jâ' la TV malolo bi' HP sè ètoghuwin. Yâ, jiyâ la. Ollè barokana Lesti Kejora dhâggi' rèng Kalatakan. Apalagi, Bu, mangkana nèka ghunana marabu kèyaè, marabu nyaè, ma'lè ngajhi kopèngan, karena ilmu itu adalah makanannya ruh. Empèyan maskèpon sehat, po-lempo kabbhi, adhâ'âr kabbhi, TOT, tahu isi, mi goreng, mi napa? Mi sètan, mi kuntilanak, èkakan kabbhi, tapi kalau erruhnya lapar, sobung èlmo sè maso', erruhna ta' èpakanè, jasad tèttho' sè èpakanè, nèka erruhna nèser, karena erruhnya lapar. Ghi napa èngghi? Mangkana bânnya' orèng hat-sehat tapè jahat. Anapa? Jasad tèttho' sè èdhâ'ârin, tapè erruhnya kosong. Napa dhâ'ârna erruh? Èlmo. Nomer 2, dhikèran. Nèka. Sampè' èkaloppaèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Marèna ghulâ maca'a Maulaya sholli wa sallim, sampèyan coma nyaot Nabi kita Muhammad. Siap? Torè, malè ta' ngantok. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Nabi yang paling tampan, Nabi kita Muhammad, Nabi yang paling rupawan. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Nabi yang paling sabar, Nabi yang paling pemaaf. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Nabi yang paling mulia, Nabi yang paling agung. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Huwal habibul ladzi likulli haulim minal ahwali muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi memang nabi yang paling mulia, nabi yang paling hebat adalah nabi kaulâ sareng panjhennengngan, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan diceritakan, Bu, neng kètab Syajaratul Kaun karya Ibnul Arabi, bahwa Nabi Adam nèka èsapora sareng Allah karena Nabi Adam bertawassul kepada Nabi Muhammad. Sebenarnya Nur Muhammad, cahayanya Nabi Muhammad nèka sudah ada sebelum Nabi Adam diciptakan. Cuman Allah mengutus Nabi Muhammad sebagai rasul nèka pada urutan yang terakhir. Napa du'ana Nabi Adam? "Ya Allah, ampuni dosa-dosa saya demi cintamu kepada Muhammad. Ampuni dosa-dosa saya, ya Allah." Napa dhâbuna Allah? "Kaifa arafta bi Muhammada ya Adam?" Bagaimana engkau tahu tentang Muhammad, wahai Adam? Sedangkan kamu adalah makhluk yang pertama kali kuciptakan. Nabi Muhammad belum diutus sebagai rasul. Napa jawaban Nabi Adam? "Ya Allah, setelah aku ditiupkan ruh, setelah aku membuka mataku, yang aku lihat adalah tulisan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah neng cangghâna aras." Dhâbuna Nabi Adam, "Dan aku tahu, ya Rabb, jika engkau tidak mencintai Muhammad, mana mungkin nama Muhammad akan bersambung dengan namamu." Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi orèng Klathakan nèka sangat beruntung karena memperingati Maulidur Rasul. Ghellâ' ampon dijelassaghi, dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Wa man anfaqa dirhaman fi maulidi faka'annama anfaqa jabalan min zahabin fi sabilillah." Dhâbuna Rasulullah, barang siapa yang bahagia mengagungkan kelahiranku, maka aku akan memberikan syafaat. Insya Allah orèng Klathakan Krajan nèka ollè syafaat dhâri Rasulullah. Allahumma mandhâr kaulâ sareng panjhennengngan tidak diwafatkan kecuali dalam keadaan husnul khatimah. Nèka. Dan barang siapa, dhâbuna Rasulullah, yang berinfak 1 dirham, 1 dirham nèka kira-kira sanapa, Pak? Kalau dirupiahkan, korang lebbi sakabellina ajâm kampong. Sanapa mon ajâm kampong? Satu ekor, 75.000. Bânnè ajâm potong, ajâm kampong. Mangkana bu'-embu' mon amolod, nyabâ' ka mosolla otabâ ka masjid, nèka sè mapan. Berri' buwâ sè mapan. Anggur, anggur impor, durin, kombi' kadâ' durinna, apel mèra. Kenapa? Lita'zimi maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' rè'-cerrè', Bu. Empèyan mon ulang taon ana'an mellè kuitar, mellè balon, sabhurung ghenna'. Ghi napa èngghi? Ngabi' makè 2 juta. Ta' èman. Tapi kalau ulang tahun, kan istilahnya maulid ini ulang tahun. Mon maulud, sè èparloèn. Mon maulud nèka Rasulullah, kalau maulid itu adalah timingnya, waktunya. Paham, ghi? Kadhâng orèng ta' bisa bhidhâ'aghi, maulid apa molod, kana'. Mon maulid nèka orèngnga, mon maulid napana? Ini isim zaman atau isim makan, tempat atau waktu. Mon maulud, orèng sè èacara'aghi, orang yang lahir, nèka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyambi bân-ghibân ka mosolla, kadhungdhung lo'-cèlo', nanas lo'-cèlo'. Bâdâ? Hah? Abu, sè kamma orèngnga? Kodhungan apa, pon? Terros asebbhut nyamana kodhungnga bhâi. Hah? Kadhundhung, pao, lo'-cèlo', èrèken Rasulullah soro arojâ' bi' empèyan, Bu. Ta' pantes sakalè. Bâjâna nyambi ayam kampung. Sè ghâ'-ghâghâ', pagghun tellor malolo. Tellorra ghâlundhur dâpa' mosolla èlang kabbhi. Bâdâ? Dhu, bânnya' kabbhi rèpot. Iyâ, mandhâr dhing pon onèng barokahnya amolod pas sampèyan aobâ. Pancèn mon cerrè' nèka kan penyakit, ghi napa èngghi? Karakter. Ta' mestè orèng ta' andi' nèka cerrè', ta' mestè orèng soghi nèka lambâ', èngghi napa èngghi? La buktèna Korun, Korun nèka kan soghi, tapè cerrè', sampè' sombong polè, sampè' bi' Allah èazab, ditenggelamkan ke dalam bumi. Mangkana mon bâdâ harta bendhemen kan èkoca' harta karun, ghi napa èngghi? Ta' kabbhi orèng ta' andi' nèka cerrè', enten. Kadhâng orèng sè ta' andi' nèka mala sè loman. Dhâri napana? Dhâri bâtekka. Sènga' sè rè'-cerrè', buri'na celleng moto kacambâ, dhuli atobât. Kan istilana mon orèng cerrè' kan buri'na celleng moto kacambâ. Dhâri cerrè'en. Mangkana neng sowarghâ nèka kan bâdâ tolèsan, neng sowarghâ, neng labângnga sowarghâ nèka bâdâ tolèsan, bânnè tolèsan "Welcome to my paradise", bânnè. Napa tolèsanna? "Anti muharramatun 'alal bakhil." Eh, sowarghâ, dhâbuna Allah, kamu saya haramkan dimasuki oleh orang bakhil. Dhâddhi sè rè'-cerrè' persiapan ta' maso' sowarghâ. Mon terro maso' sowarghâ, ya jhâ' rè'-cerrè'. Mangkana anfaqo dirhaman. 1 dirham kalau dirupiahkan kurang lebih 75.000. Mon èkabelli anggur sè mapan, insyaallah ollè 2 kilo. Mon èkabelli ajâm, insyaallah ollè ajâm kampong sèttong. Ya ta' kennèng porop, Bu, bi' syafa'atta Rasulullah. Masè dhâbuna Abu Bakar, "Man anfaqa dirhaman ala qiraati Maulidur Rasul, kana sadiqi fil jannah." Sapana orèng sè nyombhâng, sè nginfataghi, sè sodakoh 1 dirham untuk acara Maulidur Rasul, maka dia akan menjadi temanku di surga, dhâbuna Sayyidina Abu Bakar. Kalau jadi temannya Sayyidina Abu Bakar di surga, kira-kira semma' napa jhâu bi' Rasulullah? Semma'. Insyaallah mon ommat Rasulullah nèka maso' sowarghâ kabbhi, tapi levelnya en-laèn padâna hotel, bâdâ sè neng superior, bâdâ sè deluxe, bâdâ sè suite. Èngghi napa èngghi? Bâdâ sè tadâ' AC-na, bâdâ sè AC-na cè' celleppa. Anapa? Tergantung amal masing-masing. Mon sè ahli tahajjud, insyaallah tèngghi sowarghâna, Bu. Empèyan ahli tahajjud, sobbhu abhâreng bi' duha. "Usolli fardhas subha," can. Pa' bâsal pa' sè ngoca', "Subha," alias subuh bi' duha. Allahu Akbar. Duh, duh, apa can malaèkat? Rèya ngarep sowarghâ, jhâghâna abân. Tapè mon ka pasar, masè kol 2 malem tangar. Bâdâ. Duh, ghulâ mon nyongngo' Pasar Tanjung, mon teppa'na lèbât, molaè pangajiân, kol 2 pon orèng siap-siap kabbhi. Kadhâng masè ta' abhâjâng sobbhu, ta' sengajâ, anu, ta' èlakonè sobbhuna èkaloppaè. Nyarè rejhekkè, tapi lupa untuk menyembah pada Zat yang memberikan rezeki. Kalèro napa kalèro? Kalèro, Pak. Padâna empèyan ghi. Bâdâ du'uman bherrâs bi' mènnya'. Ra-kèra empèyan nèka ma' masemma' ka bherrâssa napa ka sè adu'um? Hah? Ya sè adu'um, mon nonggui bherrâssa, masè pèttong molod, ta' kèra ollè bherrâs. Tapè mon sè adu'um bi' empèyan èrayu, "Cong, mara ra engko' berri', Cong, ko' la antri paghellâ' 3 juta rè, Cong. Masa engko' ta' èberri', Cong?" Kan èdu'umin. Karena kenapa? Karena arayu ka sè andi' sè adu'um. Mon empèyan terro pèssè sè bânnya', rejhekkè lancar, jhâ' nyarè rejhekkèna, Pa', ajâ nyamana gendheng bin goblok 27. Dâ' remma carana masemma' ka sè adu'um rejhekkè. Dhâbuna Allah, "Faman a'rada 'an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Barang siapa yang berpaling dari ingat kepadaku, dhâbuna Allah, maka aku akan timpakan kepadanya kehidupan yang sulit, kehidupan yang ruwet. Orèng ruwet nèka bânnè kèng ta' andi' pèssè. Orèng sompek bânnè kèng ta' andi' pèssè malolo. Masè soghi sakè' malolo. Nèka ko' embi', "Adhu, ta' kennèng, darah tinggi," can. Èghâbâyyaghi kopi, "Adhu, saporana, kencing manis." Repot. Artinya, rezeki itu tidak harus berupa uang. Masè ta' patè soghi, tapè kakan kabbhi, rawon oke. Ghulâ oke, kopi oke, ètè oke. Jhâ' tadâ' kencing manis ra'-para', sè bâdâ kencing lasèng, ghi napa ghi? Èngghi, kencing lasèng kato. Karowan kencing lasèng tèmbhâng kencing manis, kencing manis ghânèka panyakèt. Ngakan nèka bâi dâlem, ngakan kèkèl ta' bisa. Adhu, asam urat, kolesterol, adâ' èkadhibi'i panyakèt. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ sè atanya, "Nyaè, apakah Rasulullah ini hebat ketika menjadi rasul? Apakah sebelum menjadi rasul sudah hebat?" Dâ' remma jawab dâ' ra-kèra, Bu? Hah? Hebat napa ta' hebat sebelum menjadi rasul? Hebat. Rasulullah ini motivator, juga merupakan inspirator. Sabbhân ketika Hajar Aswad nèka èlang, abâli polè, èpabâli bi' sè ngèco' setelah 23 tahun, pemuka di Mekkah, pemimpin-pemimpin kabilah, kelompok è Mekkah nèka ghâridhu. "Duh, sapa sè nyabâ'â Hajar Aswad? Harusnya orang yang paling mulia." Akhirnya Rasulullah punya ide, Hajar Aswad nèka ètalè'èn neng kaèn, ya semacam sorban, kemudian para pemimpin kabilah di Mekkah èpaneggu' kabbhi. Mangkana sejak saat itu Rasulullah bergelar Al-Amin. Napa artèna Al-Amin, Bu? Pènter sè nè'-kènè', terpercaya. Mangkana sokkorèn, Pak, mon andi' ana' èpangajhi ka TPQ, èpasakola madrasah. Bhunga sampèyan. Mon ana'na ghun èpasakola omom malolo, sampèyan ngennes. Karena rizki yang paling besar nèka ketika anak-anaknya sudah soleh, menjadi hamba-hamba Allah yang soleh. Is, abâli polè ka carètana Rasulullah. Empèyan mon ta' ècarèta'èn Rasulullah ta' bisa cinta. Karena napa? Ta' tao ko' orèngnga. Padâna ghulâ ngoca', "Eh, anu ghulâ ajhâi'â kalambhi, enga' dhin Bu Markona." Lha, penjahit ta' onèng, enga' napa kan ta' onèng. Akhirnya kalèro. Jadi harus mencintai Rasulullah, diceritakan sirah nabawiyahnya. Allahumma shalli ala Muhammad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka dulu ketika kan mon lambâ', jhâman lambâ', kalau ada bayi itu biasanya disusukan, èsosoèn bi' orèng laèn, itu sudah tradisi. Siapa ibu susuan Rasulullah? Halo, la ta' nyaot polè. Mon ètanya'aghi artis marèn tao kabbhi. Oh, nèka Siti Halimah, Halimatus Sa'diyah dari Saqifah Bani Sa'ad, dari golongan Bani Sa'ad. Ketika itu Halimatus Sa'diyah bersama rombongannya, bersama suaminya, nyarè mè' pola bâdâ ana'na orèng sè èsosowaghina. Kan majâr ghânèka. Tapè Halimatus Sa'diyah nèka orèng ta' andi'. Ghâring masè ontana, alèrpo', ta' bisa ajhâlân santa'. Anapa? Karena lapar. Suatu ketika, singkat kata, singkat cerita, bertemu dengan bayi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bertemu dengan Nabi Muhammad pada waktu bayi. Apa kata suami Halimah? "Sudahlah, ta' arapa rèya sosoèn, dinah la. Saya melihat wajah anak ini begitu indah. Insya Allah ini akan menjadi orang hebat." Ta' ongghuwân, Bu. Ketika Rasulullah dibawa ke Ka'bah, èpanyèyommaghina ka Hajar Aswad, karena Hajar Aswad ini kan batu yang mulia. Sabbhân èpasang sareng Nabi Ismail, jadi ada space kosong, èberri' bâto. Ènyarèyaghi bâto sè saè ka ghunong-ghunong, mangkana Jibril turun, memberikan wahyu, dibawakan batu, napa, Hajar Aswad dari sowarghâ. Hajar Aswad nèka lambâ' potè, Pak. Èyom-cèyom bi' orèng bânnya' dusana, akhèrra Hajar Aswad dhâddhi celleng. Kenapa sampai ada tujuh bongkahan? Karena lambâ' ketika Hajar Aswad èkèco', bi' sè ngèco' nèka pas èantemmaghi bellâ, Pak. Apa yang terjadi ketika bayi Nabi Muhammad, ketika Nabi Muhammad masih bayi, èpanyèyoma ka Hajar Aswad, "فخرج الحجر من مكانه حتى التصق به صلى الله عليه وسلم." Dhâddhi Hajar Aswad tebu' sè ajhâlân kaadâ', nyèyom kaadâ' ka Rasulullah. Karena Hajar Aswad itu tahu kalau saya tidak berarti apa-apa dibandingkan Rasulullah. Nèka keanehan Rasulullah ketika waktu masih bayi. Jadi tanda-tanda kalau beliau akan menjadi Sayyidul Anbiya sudah tampak sejak Rasulullah masih bayi. Pas marè dâ' ènto èpamaso' ka dâlem Ka'bah. Ka'bah nèka bâkto ka'issa' bânnya' berhala. Bâdâ berhala sè palèng rajâ nyamana Hubal. Apa kata Halimatus Sa'diyah? "فنكص هبل رأسه تعظيما لرسول الله صلى الله عليه وسلم." Hubal nèka nondhu' ketika melihat Nabi Muhammad, ta'ziman, karena amolja'aghi. Nèka berhala Hubal. Mon bâdâ rèng Kalatakan, pas teppa'an mahallul qiyam, ta' ghellem manjheng, ju'-toju' malolo, nèka dhuli tèmpak. Berarti sala'an dâri Hubal. Manjheng bâ Hubal. Bâdâ iyâ, Pak. Jhâ' rèng Hubal bhâi berhala nèka nondhu'. Takerjhât masè rakana Halimatus Sa'diyah. Karena kehebatan Rasulullah ini sudah tampak mulai bayi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi mon amolod pamapan, sodakoh pabânnya' dalam rangka Maulidur Rasul. Sè biyasana cerrè' cerrekkèng, buri'na celleng, moto kacambâ, jâ-kajâ. Mon molotan jhâ' rè'-cerrè'. Anapa? Mengharap syafaat dari Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut. Maca shalawat kadâ', shalawat tibbil qulub. Shalawat tibbil qulub nèka salah satu faedahnya, empèyan mon andi' panyakèt atè, bi' Allah èparèngè bârâs. Napa nyè panyakèt atè? Panyakèt atè nèka iri, dengki, tokang san-rasan tatangghâna, colo' ta' nyaman neng-neng mon ta' san-rasan. Bâdâ napa bâdâ? Bânnya', biyasana bu'-embu' rèya la, tang kanca rè padâ binè'en. Ya memang secara psikolinguistik, psikologi bahasa, mon orèng binè' nèka dalam satu hari semalam butuh kuota, butuh words, kata-kata, kurang lebih 25.000 kata. Bânnya' napa sakonè'? Oh, bânnya'. Mangkana mon rèng binè', mon kodhung aghigir ka lakèna ta' ambu. Lagghu' aghigir, tèdungnga enga' polè aghigir polè. Ya pancèn secara ilmu psikolinguistik memang dâ' ènto, Pak. Dhâddhi empèyan mon andi' binè cerèmè, ya sokkorèn. Mon ro-moro binèna empèyan neng-neng tok, ya harus dicurigai. Tako'-tako' pas dumeng, pas stres. Kan bânnya' mangkèn neng VTV ka'issa'. Orèng binè' ètemmo ana'na èpatè'è. Bâdâ. Anapa? Stres. Ya stres mon èro'-toro'aghi dâ' ènto pancèn. Mangkana pabânnya' maca sholawat. Mon orèng lakè', menurut ilmu psikolinguistik, tiap hari cuma butuh 5.000 kata. Dhâddhi mon rèng lakè' ta' patè bânnya' omong, ya pancèn ghânèka pon setelan pabrik. Ta' patè bânnya' omong mon rèng lakè'. Mon rèng lakè' cè' cerèmèna, sè binè' neng-neng nèka kèng pola mè' taporop. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allah. Ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad. Terutama ibu, emak-emak zaman now ataupun yang zaman old, emak-emak milenial sè dâ-ngodâ otabâ sè kolonial, sè po-seppo, nèka harus berterima kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' sakènga sobung Rasulullah, kaulâ sareng panjhennengngan ta' kèra bâdâ. Karna zaman jahiliyah, mon andi' ana' binè' nèka èangghep aib. Dhuli èpatè'èn, dhuli èbhungkem mon nangès, tako' tatangghâna ngèdhing, mon andi' ana' binè'. Wa qila, diceritakan bahwa Sayyidina Umar juga pernah menguburkan anaknya hidup-hidup karena masih berada pada kehidupan jahiliyah. Rasulullah hadir, Bu, dârâjhâddhâ sampèyan ongghâ 180 derajat. Melalui sabda Rasulullah, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Surga berada di bawah telapak kaki ibu. Bânnè di bawah telapak kaki bapak, tapi di bawah telapak kaki ibu. Anapa orèng binè' nèka sara? Mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi, menyusui. Dâ' iyâ ta' bu-ambu. Bâdâ sè ana'na ngremmet, enca'na krisis moneter, tapè ana' ghân 10. Bâdâ. Alhamdulillah. Ya, sè penting barokah. Ana' dididik dengan baik. Mangkana bâdâ sèttong dhâbu, "Al-ummu madrasatul ula, idza a'dadtaha, a'dadta sya'ban thayyibal a'raq." Ibu adalah sekolah pertama bagi anak-anaknya. Kalau ibunya baik, maka engkau sedang menyiapkan generasi yang baik. Embu'en. Mangkana Rasulullah nèka ditinggal wafat ibunya ketika omor sanapa, Bu? Halo, ngantok. Kiyaèna pon rabu? Belum. Rasulullah ditinggal oleh ibunya, Siti Aminah, pada usia sanapa, Bu? 6 tahun. Jhâ' sè nyaot ana'na malolo. Yâ, enca'na embu'en jhâ' engko' coma ngaterraghi sakola. Engko' ta' noro' asakola. Makè TPQ ta' noro'. Kèng mon soro ajhâjhân, la ngalaè ana'na. Mon ana'na ngabi' cilok, tello plastik, embu'en lèma plastik. La leppa'na kacong, la rèpot, la sangona dobel. Èngghi napa èngghi? Tapè dhâggi' tanya'aghi, ta' tao, ta' tao, jhâ' engko' coma ngaterraghi, Mas, coma ngaterraghi, Pak. Sè rèpot polè, embu'en asapèdaan, asemmèran, atang-topan, asalebbhârân malolo. Ana'na èpakodhungan, bâdâ. Rapet kodhungnga. Dâlâ enga' ruku, embu'en adal-pèdal. Bâdâ, Bu? Lha nèka, ngako cinta pada Rasulullah, kodhu menjalankan syariat. Syariat Islam. Rasulullah nèka kan yang membawa syariat Islam. Nabi terakhir Rasulullah. Enca'na cinta ka Rasulullah, tapè ghighir tok ka lakèna. Mangkana Rasulullah nèka ta' senneng ka rèng binè' yang selalu menyakiti suaminya. Mangkana dhâbuna Rasulullah, "Ayyuma imra'atin matat wa zawjuha radin anha, dakhalal jannah." Perempuan manapun, siapapun wanitanya, kalau dia mati kemudian suaminya ridho kepadanya, maka surga adalah tempatnya. Jhâ' ngal-bângal ka lakèna. Ya, mon bâdâ pangajiân nèka jhâ' ghun èkèdingngaghi, tapi harus direspon, difilter, maso' ka otak, kemudian dicerna oleh hati. Bu-embu' ya ghighir malolo. Meskipun kosakatanya 25.000, jhâ' ghâbây ghighir malolo, jhâ' ghâbây arasanan malolo. Kadhâng alè'-sellè', ollè 3 jhâm, tatangghâna du RT maso' kabbhi, marè rasanèn kabbhi, bâdâ. Adhu, ya repot mon dâ' iyâ. Mangkana pabânnya' maca sholawat, ngajhi, Bu. Itu kan kuota kata. Mon pon èangghuy ngajhi, istighfar, sholawat, lesso pon empèyan ta' kèra kobhâr san-rasan, barokana sholawat. Sholawat ini tidak main-main. Neng kètab Sa'adatud Darain fi Shalati ala Sayyidil Kaunain dijelaskan, "Man qara'a shalawatin Nabi," barang siapa yang membaca shalawat Nabi, "alfa marrah fi kulli lailatin, lam yamut hatta yara maq'adahu fil jannah." Barang siapa yang istiqomah membaca shalawat 1000 kali setiap malam, maka dia tidak akan mati sampai Allah menampakkan tempatnya di surga. Sanggup napa ta' sanggup? Lah, mangkana nèka ghulâ dhâddhi ommaddhâ Rasulullah bi' sampèyan nèka ghâmpang, nyaman, Bu. Mon lambâ' ommaddhâ Nabbhi Musa, Bani Isra'il, masè omor aratosan, tapè ta' ollè pahala bel-dobel. Mon atobhât, kodhu matè bunuh diri, "Faqtulu anfusakum." Harus membunuh dirinya sendiri. Mon terro tobhâddhâ ètarèma. Mon ommaddhâ Rasulullah, cukup taubatan nasuha, berjanji ta' ngolangè nèka èsapora sareng Allah. Hebat Rasulullah, surga tidak akan dibuka untuk umat manapun sampai umat Rasulullah maso'. Dan begitu juga neraka, sè dâ'-adâ' maso' padâ ommaddhâ Rasulullah. Nèka bâdâ anona, bâdâ nyamanna, bâdâ ta' nyaman. Bâdâ ta' nyaman. Nah, mangkana neng Al-Qur'an èjellassaghi, "Wasiqal ladzina ittaqau rabbahum ilal jannati zumara." Dan kelak manusia-manusia yang digiring masuk surga nèka rombongan, mandhâr moghâ orèng Klatakan Krajan maso' sowarghâ dalam keadaan rombongan. Ya, mon bâdâ kancana sè takaè' ta' maso' sowarghâ, tanya'aghi ka Allah, "Ya Allah, ka'emma kanca ghulâ, Bu' Saleha, ma' ta' maso' sowarghâ, sabbhân ka'issa' toman abhâjâng jama'ah bi' ghulâ." Ini yang disampaikan oleh Imam Ahmad bin Hambal ka ca-kancana. Mangkana empèyan mon nyarè kanca, pateppa'. Mon tokang san-rasan, ta' osa kancaèn. Tako' mon maso' naraka lok-cellokan sampèyan. "Bu' malaèkat, ma' ghulâ kadhibi' sè èpamaso'. Ghulâ bi' Bu' Marlena san-rasan rèng kaduwâ, malaèkat. Sajjhâm ngabi' du RT, ma' ghulâ malolo sè èpamaso'. Mara cellokaghi malè potton bi' ghulâ rèng-bhâreng." Lha nèka. Kelak di hari kiamat, kanca sè jhubâ' nèka saling menyalahkan. "Wo, mon ta' kèng ajâgâ nèka, ghulâ ta' kèra maso' naraka." Apal-pal. Nyarè kanca sè saè, sè sakèrana mon sampèyan nèka cècèr neng naraka, bi' kancana èsarè. Mangkana dhâbuna Imam Ahmad bin Hambal yang dikenal dengan madhab Hanabila, nèka adhâbu ka ca-kancana, "Wahai teman-temanku, ketika engkau nanti masuk surga, kemudian engkau tidak menemukan aku di dalam surga, tanyakan kepada Allah, 'Ya Allah, mana Ahmad bin Hambal yang dulu jamaah sama saya, yang dulu ta'lim sama saya? Tolong, ya Allah, masukkan dia ke dalam surga.'" Mon empèyan akanca'an bi' rèng pot-lopot, mangkana tombo ati salah satunya wong kang soleh kompolo èngghi nyè lakè ghulâ nyaman soleh. Bu bânnè ghânèka, bânnè nyaman, bânnè nyaman. Mon lakèna nyaman soleh, soleh kabbhi, binèna soleh, ana'na soleh, eppa'na soleh, emma'na soleh, mattowana soleh. Bâdâ. Ghi saporana sè anyama soleh. Kèng mon soleh bi' rèng-orèngnga, bukan sekedar namanya saja, nèka saè, alhamdulillah. Abâli polè ka Rasulullah, Pak. Ghi' siap terrossaghi sampèyan. Kèyaè sè nomer duwâ' ghi' ta' rabu. Toron apa terros nèka? Terros ka'emma. Sanggup sampè' sobbhu sampèyan? Oh, sanggup. Iku lem molèya kadâ'. Sampèyan kan ma'-semma', ghulâ ghi' nambu nompa' mobil, ghi' jhâu. Allahumma sholli ala Muhammad. Rasulullah nèka pemaaf, Pak. Mangkana kan ghellâ' èkoca'aghi Nabi yang paling pemaaf, Nabi kita Muhammad. Rasulullah ketika berada di Taif, karebbhâ ngajhâk orèng Taif maso' Islam. Apa balasannya? Orang-orang Taif nèka Dâremma ghi, mengejek Rasulullah, èsampat Rasulullah, bâdâ sè èpana, Rasulullah nèka dipanah, Pak, sampè' pelipisnya nèka berdarah. Rasulullah asareng pasèra, asareng Zaid bin Harisah. Boro kabbhi, dârina bânnya'an sè èsampat. Kalau orang yang kenal dengan Zaid bin Harisah, ketemmon Zaid bin Harisah ketika dari Taif, ta' kèra kennal. Anapa? Bârâ kabbhi. Padahal aslina ghântheng, èsampat bi' orèng Taif. Kemudian Jibril turun. Apa kata Jibril? "Ya Muhammad, Allah mengutusku. Seandainya engkau mau, maka malaikat penjaga gunung di Taif ini akan menimpakan gunung-gunung yang besar di atas kepala orang-orang Taif." Siap pon. Apa kata Rasulullah? "Tak usah." Rasulullah berdoa, "Allahummahdihim fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berikanlah mereka hidayah. Sesungguhnya mereka tidak tahu bahwa aku adalah utusan-Mu, bahwa Islam adalah agama yang benar. Rasulullah nèka mon pancèn ghellem, Bu. Ta' osa yo-ngoyo. Kadhâng kan orèng atanya, "Can Rasulullah hebat, nyè. Tapè ma' loko kabbhi perrang ano. Napa ta' ajhâsa' Rasulullah nèka? Napa ta' akorap mènnya' ta?" Èrèken nènga' sampèyan. Lha mon Rasulullah ghellem, jhâ' rèng sèra? Kèyaè-kèyaè bânnya' sè saktè. Rasulullah nèka Sayyidul Anbiya wa Ajallul Asfiya wa Akramul Habaib. Mon Rasulullah kasokan, Pak, langsung, "He, malaikat, timpakan gunung kepada orang-orang Taif." Ya langsung marè ratah dâri abu. Mon nabi-nabi sabbhân, mon pon ta' kellar ngadhebbhi ommatta tambeng, langsung mènta adhâb. Conto, Nabi Lut. Nabi Lut nèka kan kaum Sodom. Dhâddhi lakè' senneng padâ lakè'en, binè' senneng padâ binè'en. Kan ta' ghenna ghânèka ghilâ. Nabi Lut pon ta' kellar. Akhirnya minta supaya kaumnya nèka èadhâb. Langsung ditelan bumi, sè terkenal dengan kaum Sodom. Lha, mangkèn bâk mola'na polè LGBT nèka. Mon empèyan pon ngatèla' Pak Tono bi' Pak Toni lèyang-sayangan nèka berarti ta' bârâs. Dhuli laporraghi, ma'lè kaulâ sareng panjhennengngan ta' mèlo adhâb, Pa. Mon pas èadhâb kabbhi. Massè sè sala ghun Pak Tono bi' Pak Toni, tapè sè aberri'an orèng kalattakan kabbhi. Makanya di Al-Qur'an itu dijelaskan, "Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar." Dhâbuna Allah, "Kalian adalah umat terbaik." Dhâddhi ghulâ bi' sampèyan nèka dhâbuna Allah, umat terbaik, tapi ada syaratnya, "Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Kalau mau memerintahkan kebaikan dan mencegah pada keburukan. Tatangghâna bâdâ sè ta' abhâjâng, bâlâi, bhâjâng, yu, bhâjâng. Tatangghâna bâdâ sè andi' otang ta' ghellem majâr, bâjâr, yu, mon andi' dhuli bâjâr. Mon neng-enneng malolo, bâdâ orèng azina ètorot, "Dinah la, bânnè tang urusan." Lho, zina nèka bahaya, Pak. Zina mangkèn sudah dilakukan secara terang-terangan. È FTV orèng mangkèn senneng, Pak. Engko' marè bi' rèya, marè bi' rèya, lèma kalè, pèttong kalè, èjellassaghi. Padahal itu aib yang harus ditutupi. Mangkana, kalau zina sudah menyebar, khamr sudah menyebar terang-terangan, maka karè adântè' bencana alam ta' kèra lopot mèlo kabbhi. Mangkana empèyan mon bâdâ na'-kana' ka bârâ', ka tèmor, acèng-goncèng, acar-pacaran, dhuli tamoyè rèng towana, mara arapa, Pak, dhuli pakabin na'-kana' rèya. Jhâ' sampè' berbuat zina. Mon zina nèka rajâ dhusana. Nèser ana'en, pas ta' bisa mahram. Tidak berhak menerima warisan karena nasab terputus. Dhâddhi jhâ' torot bâdâ rèng-orèng pacaran. Wong ghulâ bi' sampèyan khaira ummah, dhâbuna Allah. Asalkan mau amar ma'ruf nahi mungkar. Kalau umat terdahulu cuma nabinya, Pak. Nabina sè, "Jhâ' dâ' iyâ, kodhu dâ' iyâ, jhâ' dâ' iyâ, kodhu dâ' iyâ." Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi Rasulullah nèka kadhâng bâdâ atanya, dhâbuna Rasulullah nèka, nyè, kekasih Allah, Tapi kenapa Rasulullah ma' kadhâng ta' dhâ'âr? Pernah Rasulullah ini atanya, mèrsanè ka Sayyidah Aisyah, "Ya Aisyah, adakah makanan di rumah?" "Tidak ada, ya Rasulullah." "Oh, baik. Kalau begitu saya akan berpuasa." Engko' apasa'a mon tadâ' kakanan. Pagi-pagi subuh pon, anu, mon sunnah kan ta' napa saor nèka sobbhu dhuli, anu, ta' napa. Kecuali kalau puasa wajib sebelum terbit fajar. Katanya Rasulullah nèka kekasih Allah, "Ma'è lapar." Dâ'remma jawabna? Rasulullah pernah bersabda, "Arada Rabbi ayyaj'ala li," intinya begini, Allah menawarkan kepada saya, "ayyaj'ala li batha'a Makkah dzahaban." Allah menawarkan kepada saya, dhâbuna Rasulullah, "Kalau mau, maka semua daratan di Mekah akan dijadikan emas, dihadiahkan untuk Rasulullah." Napa dhâbuna Rasulullah? "Bhunten, ya Allah, saya lebih baik lapar sehari, kenyang sehari." Karena napa? Tujuan Rasulullah nèka mendidik umat. Kadhâng kan orèng ta' ngartè, ca'na Rasulullah, "Lah, mon Sunan Bonang bisa adhuding kolang-kaling dhâddhi emmas, dâ'remma mon Rasulullah, Bu?" Rasulullah nèka ajallul asfiya. Wali-wali kala kabbhi ka Rasulullah. Bahkan Nabi, karena Rasulullah ini Sayyidul Anbiya. Bagaimana dengan Sayyidah Maryam? Dâ'remma Sayyidah Maryam? Neng Al-Qur'an dijelaskan, "Kullama dakhala ilaiha Zakariyal mihraba wajada indaha rizqa. Qala anna laki hadza? Qalat huwa min indillah, innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab." Jadi ketika Nabi Zakaria, abâna Siti Maryam, maso' ka kamar Siti Maryam, nèka kabbhi dhâ'ârân bâdâ, Bu. Ma'idatan minas sama. Durin bâdâ, korma bâdâ, semua buah-buahan bâdâ kabbhi, masèpon bânnè osom, osom malengkap. Atanya Nabi Zakaria, "Loh, arè dâri sapa? Dhin sapa rèya kakanan?" Napa dhâbuna Sayyidah Maryam? "Huwa min indillah, innallaha yarzuqu man yasha' bighairi hisab." Allah itu memberikan rezeki kepada siapa saja yang dikehendaki tanpa perhitungan. Lah, mon Siti Maryam bhâi bisa madâteng semua makanan, mènta ka Allah, bâdâ makanan dâri langngè', bagaimana dengan Rasulullah? Rasulullah nèka hebat, Pak. Jhâ' gunong-gunong akan dijadikan emas, Rasulullah nèka menolak. Artinya apa? Rasulullah bukan miskin, bânnè ta' sanggup, tapè Rasulullah ingin memberikan contoh kepada kaulâ sareng panjhennengngan. Ya, masè empèyan, Pak, ta' bisa nèro. Apasa la, apasa. Ta' bisa nèro. Ta' anapa. Tapi minimal bisa meniru kesabaran Rasulullah. Ketika Rasulullah oleh Sayyidah Fatimah diberikan roti, "Ya Fatimah, hadza ta'am awwala ta'amin yadkhulu fama abiki ya Fatimah mundzu salasati ayyam." Dhâbuna Rasulullah, "Ya Fatimah, ini adalah makanan pertama yang masuk ke mulut ayahmu sejak 3 hari." Nèka Rasulullah pancèn tirakat. Mangkana Rasulullah nèka dhâddhi conto dâ' ka kaulâ sareng panjhennengngan. Mon pa'-bapa' misalkan dâri sabâ, dâri ngarè', ngakanna, "Bu, lapar, Bu, nasè'." Pas bu-ibu ngoca', "Adhu, saporana, Pa', ghi' ta' atana'." "Abbâ, jhâ' la dhuhur, dâri andi' bhâi bâ'na paghellâ'." "Adhu, jhâ' rèng sassa'an cè' bânnya'an, ana'na rewel malolo." Bapa'-bapa' enga', oh iyâ, Rasulullah sangat sabar dalam hal ini, ètahan. Rasulullah mengajarkan kesabaran. Bânnè Rasulullah ta' bisa hebat. Bâh, mon Rasulullah ghellem, pas ketika sobung dhâ'ârân, langsung èpènta, "Ya Allah, rawon, ya Allah, es teh, soto, gole." Bisa napa ta' bisa? Ya bisa. Siti Maryam levelnya jauh, Pak, bi' Rasulullah. Cuman Siti Maryam, Allah tidak menyuruh kita seperti Sayyidah Maryam. Sayyidah Maryam, visi dan misinya cuman melahirkan Nabi Isa. Tapi visi dan misi Rasulullah nèka untuk umat, Pak. Padâna sampèyan ghi. Misalkan ajhâlân dhibi', bisa buru napa enten? Bu, bisa buru? Halo. Bisa. Tapè mon nyambi ana'en omor 2 taon, nonton kompoyya 3 taon, buruna pajhâlân on-laon. Anapa ma' jhâlân on-laon? Nèser kompoy tako' labu. Rasulullah bisa, Pak. Terbang napa, minta harta, minta istana, singgasana. Tapi Rasulullah ingin mencontohkan pada umat carana sabbhâr menghadapi keluarga, menghadapi umat yang menentang Rasulullah. Nèka Rasulullah sabbhâr. Kekeluargaan Rasulullah nèka ta' pernah duka. Dhâddhi mon pa'-bapa' ngoca' cinta pada Rasulullah, tapè ghighir malolo ka sè binè', sè binè' ta' toman èbâlânjhâi, nèka berarti belum mencontoh Rasulullah. Dhâbuna Rasulullah, "Khairukum khairukum li ahlihi, wa ana khairukum li ahli." Sebaik-baiknya kalian adalah yang paling baik pada keluarganya, paling baik kepada istrinya. Dan aku, dhâbuna Rasulullah, adalah orang yang paling baik kepada keluarga. Allahumma shalli ala Muhammad. Suara jelas obung, Pak. Ngènom sakejjhâ'. Matotok sakejjhâ', pas-pas sajhâm satengnga. Nèka palèng kèyaè ta' rabu. Ghi' ta' rabu. Ngaket, Pang. Oh. Kèyaè nèka ampon rabu. Dhâddhi, Al-Mukarram Raden Kiai Haji Tuhfah, ya, Tuhfatul. Dari Sokaraja yang merupakan cucu dari Kiai As'ad Situbondo. Kiai As'ad Situbondo nèka dupopo sareng mbah kaulâ Kiai Haji Abdul Hanan. Jadi memang ada jalur kekeluargaan antara Kiai Hanan dengan Kiai As'ad. Torè, terakhir ditutup dengan salawat, "Ya Rasulullah, salamun alaik." Terakhir itu, Rasulullah adalah orang yang paling baik, orang yang paling pemaaf. Maka dijelaskan, "Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji wa maridin anta aiduhu qad atahu Allahu bil faraji. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'a syani wad daraji, atfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami." Ayo, Pak. "Salamun alaik ya rafi'a syani wad daraji. Ya Rasulullah, salamun alaik ya rafi'a syani wad daraji. Atfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami." "Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji, wa maridin anta aiduhu qad atahu Allahu bil faraji." Setiap rumah yang di dalamnya ada Rasulullah, nèka ta' bhuto lampu. Karena napa? Karena kolè'en Rasulullah nèka tèra', potè Rasulullah nèka tèra'. Dan aroma tubuh Rasulullah nèka ro'om, Bu. Mon orèng asalaman ka Rasulullah, nèka wakila 40 hari aromanya ta' èlang. Lha, padâ bi' pa'-bapa' mon dâri sabâ, kan aromana ta' èlang, ghi. Cekka'. Mon Rasulullah ghi' enga' bhâji ka'issa', Pa'. Mon èsèyom masè jâgâ tèdung, mon bhâji èkloskos ro'om. Kèng mon bapa'na kacong, empèyan jhâ' nyoba, terutama mon jâgâ tèdung. Mon ta' kalènger empèyan dhâggi'. Ya, "Wa maridin anta aiduhu qad atahullahu bil faraji." Setiap orang yang sakit èsapot sareng Rasulullah, nèka pastè bârâs karena ollè barokah, ollè syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiranya ini yang bisa saya sampaikan karena Kiai ampon hadir. Atas segala kekurangan, kaulâ nyo'on sapora. "Idza jaraha saif yumkin talabtud dawa, Idza jarahal lisan aina thalabtus syifa. Luka pedang masih bisa dicari obatnya, tapi luka karena lisan hendak ke mana akan mencari obat. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.